Chơi coi vô. Ông nhầm đây, cả mình tổ cái dân là cả nên tế vị thị xã mà là cả tổ thời tiết hay một nâng chuôn vị thị cả nâng từ lục cho cầm sông mắc nhầm sông chìm riệp và prap từ chân chập chào tha sông chân chập chào nửa pì đài lục sắp đập nửa sầm nua xua chỉ phía xa bà răng nụ hồi rụi hơi lục bằng ong mình tinh đầm bay tục là tập hiệp rồi đò អ្នកបកប្រែបកប្រែភាសាហើយនៅសំណួរនឹងរួចរាល់សិនសូមលោកឆ្លើយដូចនេះកន្លងមកនេះគឺនៅពេលដែលលោកស្ដាប់យល់ហើយលោកឆ្លើយភ្លាមការបកប្រែជាភាសាខ្មែរហើយនឹងបកប្រែទៅជាភាសាអង់គ្លេសហ្នឹងគឺមានបញ្ហាអញ្ចឹងគាត់តែបងអង្គបន្តិចដើម្បីទុកពេលវេលាសមរម្យមតាមរយៈអ្នកបកប្រែធ្វើការបកប្រែនៅសំណួរហើយបញ្ហាទី 2 គឺនៅពេលដែលលោកឆ្លើយចប់សូមលោកចុចផ្ដាច់នៅមីក្រូហ្វូនដើម្បីកុំឲ្យវាមានការកង់គ្នានៅក្នុងការសួរនាំនេះលោកយល់ទេសូមអញ្ជើញលោកសំមាក់បន្តសួរតទៅទៀត លោក ចក្រម ខ្ញុំ សូម អនុញ្ញាត បញ្ជាក់ ឃ្លា ចុង ក្រោយ របស់ ខ្ញុំ ជម្រាបបញ្ជាក់ឃ្លាចុងក្រោយរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំនិយាយមានន័យមិនច្បាស់លាស់ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ជូនលោកចៅក្រមឃ្លាចុងក្រោយរបស់ខ្ញុំនេះខ្ញុំនិយាយលឿនពេកអារម្មណ៍ខ្ញុំវាគិតទៅលឿនពេក ធ្វើឲ្យមានការច្បុកច្បល់ច្បុកច្បល់ដែលចេញពីនៃពាក្យរបស់ខ្ញុំខ្លួនឯងខ្ញុំនិយាយអំពីប្រៀបអិនខ្ញុំនិយាយអំពីសម្ដេចព្រះនរោត្តមស៊ីនុព្រះប្រមុខរដ្ឋហើយខ្ញុំនិយាយជាប់ភ្លាមវិញមកដល់ខ្លួនខ្ញុំបញ្ហានេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ដូចតទៅរឿងសម្ដេចព្រះនរោត្តមស៊ីនុព្រះប្រមុខរដ្ឋ កាលនោះតុលាការកម្ពុជាកាត់ទោសជនរងគ្រោះជនជាប់ចោតក្នុងព្រះបរមនាមនៃព្រះមហាក្សត្រហើយជនជាប់ចោតម្នាក់ម្នាក់ដែលគេសម្រេចកាត់តុលាការសម្រេចកាត់ទោសប្រហារជីវិតអាចមានសិទ្ធិសុំអនុគ្រោះពីព្រះមហាក្សត្រឬពីព្រះប្រមុខរដ្ឋដូច្នេះទូនាទីព្រះអង្គធំបើប៉ុនគ្នានឹងគណៈមជ្ឈិមបកជំនន់ខ្មែរក្រហម Est-ce que ces exécutions présentaient un caractère secret? Est-ce qu'elles étaient, elles avaient lieu dans des endroits particuliers? Est-ce que les personnes qui étaient chargées d'exécuter avaient pour consigne de ne pas parler de ces exécutions? លោកចក្រមយទីគោរពអង្គភាពឬក៏បុគ្គលដែលទទួលភារកិច្ចកំតិចជនរងគ្រោះដែលទីជប់ទោះនៅម៉ោង13ត្រូវរក្សាសម្ងាត់កំតិចបែបម៉េចកំតិចនៅទីណាកន្លែងកំតិចនឹងក៏មិនឲ្យអ្នកណាដឹងក្រៅអំពីអង្គភាពរបស់ខ្លួនដែលគេដើរទៅឃើញដូច្នេះត្រូវនៅថិតជាសម្ងាត់ ដោយសារសាសម្ងាត់ដូច្នេះហើយបានជាកន្លែងកប់
សាកសពដែលយើងខ្ញុំកំទេចມັນឆ្ងាយប្រមាណពីកន្លែងនឹងប្រហែលជា 200 ម៉ែត្រ Est-ce que ces exécutions ont été nombreuses? Est-ce qu'il y avait des exécutions tous les jours? Est-ce que vous pouvez nous donner des indications? Donc ces personnes, ce sont des espions, des ennemis, des cadres du Parti communiste cambodgien. Est-ce qu'il y a eu des purges à cette époque-là? ជាពិសេសរយៈដំបងអ្នកដែលចូលពីដីលន់នល់មកដីរំដោះក៏ប៉ុន្តែក្នុងមូលដ្ឋានបង្អែកខ្លួនឯងគឺឃុំអមលាំងនោះគេចោទថាខ្មាំងវណ្ណៈធ្វើសកម្មភាពបះបោជាអ្នកប្រឆាំងបដិវត្តន៍ ឯចំណែកកម្មាភិបាលរបស់បកកុម្មុយនីស្តកម្ពុជាខ្ញុំនៅចាំពីអ្នកច្បាស់ទី1ឈ្មោះសង្ហាហឿនជាមនុស្សចំណិតរបស់តាម៉ុកខ្ញុំបានជម្រាបលោកចៅក្រមសិលមិញហើយគាត់ជាអ្នកអាយ៉ៃដៃគូគ្នាជាមួយនឹងសំបិតហើយទី2គឺកម្មាភិបាលមកពីហាណូយម្នាក់ឈ្មោះប្រាច់សុនហៅពត ដែលគាត់ចាប់បង្ខំឲ្យខ្ញុំបាញ់ស្គីស៊ូចម្លើយនោះហើយខ្ញុំមិនធ្វើតាមឯចំណែកក្រៅនេះមានកម្មាភិបាលហាណូយពី3នាក់ទៅដែរជាចុងក្រោយដែលគេជំរុះដូច្នេះកម្មាភិបាលក្នុងបកកុម្មុយនីស្តកម្ពុជានិយាយមកចាប់ទៅមានក៏ប៉ុន្តែថ្នាក់ធំខ្ញុំនៅចាំពីអ្នកនោះមិនមានធំលើសពីនោះទេហើយកម្មាភិបាលហាណូយបើតាមខ្ញុំចាំគឺ4នាក់ ដូច្នេះມັນច្រើនលើសពី6 7នាក់អីទេខ្ញុំបែកតម្លៃប៉ុណ្ណឹងឯចំណែកអ្នកដែលមាននៅឯភូមិជិតខ្មាំងដូចភូមិពោដែលលោកគ្រូសុនសេនខ្ញុំគាត់ហៅថាភូមិសន្តិសម្ព័ន្ធនោះគាត់បាទៅទាំងអស់គាត់ជ្រើសរើសទុកឲ្យមន្ទីរ13សួរចម្លើយប្រមាណ5 6នាក់ ក៏ប៉ុន្តែក្រៅពីនោះគាត់ឲ្យបញ្ជូនទៅបាត់ដំបងនេះខ្ញុំចាំត្រួសត្រាសបានប៉ុណ្ណឹងសរុបមកអុកក្រិតកម្មវាមានទៅលើមនុស្សដែលគេចោទថាគិញវាមានទៅលើមនុស្សដែលនៅក្នុងមូលដ្ឋានបង្អែកដែលគេចោទថាជាអ្នកត្រៀមបះបោពីខាងក្នុងហើយសុទ្ធតែជាវណ្ណៈសក្តិភូមិនីតុនវាមានអ្នកដែលគេចោទថា ក្បត់បដិវត្តកម្មាភិបាលដែលក្បត់បដិវត្តហើយវាមានអ្នកដែលគេថាទទួលឥទ្ធិពលពីខ្មាំង
tới chỉ phum sâm tị sâm pon đôi dạng phum po mình không ấy thì bản này đôi bản đập ram chết từ đây không ăn Est-ce que des Vietnamiens ont été détenus et exécutés à M13? Vietnam, miền trên đất tổ thế nước non mò đập bay nô. Miền chân chiến Việt Nam nằm ở nẻ, từ đó mình đi đập bay thì, rừng mới có không phải ban đầu chỉ mình phải thì, ban tam không chấm cứ miền. Est-ce qu'il a pu arriver qu'il y ait un nombre important de civils qui soient conduits à M13 et est-ce que, par exemple, les événements de la guerre, comme par exemple la chute de Udong, a pu entraîner l'apport d'un certain nombre de détenus? តាមមានអ្នកទោសជាស៊ីវិលមានចំនួនកើនច្រើនបំផុតចំពោះបញ្ហាវាយអត់ដងខ្ញុំមិនឃើញទេដល់លោកចៅក្រមសួរមកខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ជូនបញ្ហាឈ្នះអត់ដងលើកទី1នេះមេខ្ញុំបញ្ជូនទៅម13ច្រើនដែរបណ្ដោះអាសន្នមួយយប់ឬពីរយប់ទេគាត់ចាត់ចែងឲ្យគេដឹកទៅខាងបាត់ដំបងពេលយប់ហើយទុកមួយចំនួនប្រហែលជា5 6នាក់ឲ្យខ្ញុំសួរចម្លើយmên bên nông tới phải chứ 20 30 nẻ En dehors de Phal dont il a été question tout à l'heure est-ce que d'autres membres du personnel ont été exécutés à M13 Kandam tha kot chi samachik da trou ban samlap chol nou mo 13 teมันมีมันมีแต่กลายเป็นมัดพอมุ้ยมันมีเนี่ยนาบกกลึกระบบมันตีตับใบแต่บ้านกับติ๊กนู้มันตีตับใบเตะเนี่ยนาเดลทเวกามันสู้จีบใช่ในครั้งมันตีตับใบก่อนมองบกกลึกระบบเข้มแดงเข้มติดเชื้อเรื่อยไปคุมเมาเข้มขึ้นกลางเงี้ยมันมัดจังเข้มใจตลอดแล้วเอากีตลอดแต่ภูมิคุมไปโดยฉะนั้นขมิ้นกับติ๊กเตะEst-ce qu'il y avait pour le personnel des sanctions autres que l'exécution? Est-ce qu'il y avait des moyens de contrôle? Quelles étaient, par exemple, les pratiques de séance d'autocritique? Et qu'est-ce qu'il se disait pendant ces séances? ក្រៅអំពីការកំទេចខ្ញុំបានជម្រាបលោកចៅក្រមមិញហើយអ្នកណាដែលមានស្មារតីបំពេញការងារមិនមិនចាត់ខ្ញុំរកវិធីឲ្យគេត្រឡប់ទៅមូលដ្ឋានភូមិឃុំវិញនេះមួយទី2ការដែលត្រួតពិនិត្យគ្នាដោយការតិទៀននិងស្វ័យតិទៀនសម្រាប់ក្មេងក្មេងមានច្បាស់លាស់ទៀងទាត់គឺមួយអាទិត្យម្ដងប្រធានក្រុមគេជាអ្នកធ្វើសូម្បីតែយើងខ្ញុំដែលជាបកជននឹងក្តោយក៏ទៅធ្វើជីវភាពតិទៀននិងស្វ័យតិទៀនរាល់កន្លះខែម្ដងនៅមន្ទីរភូមិវិភាគដែរជារបបធ្វើការរបស់បកកុម្មុយនីសកម្ពុជាជាមិនរួចអំពីការធ្វើជីវភាពតិទៀននិងស្វ័យតិទៀននេះទេVous avez dit les personnels se contrôlaient les uns les autres. Est-ce que ça veut dire qu'il y avait une consigne pour favoriser la délation? Est-ce que vous comprenez le mot délation? Est-ce qu'il y avait une pratique qui favorisait le fait de dénoncer ce qui aurait pu être mal fait par un de ses collègues?
chia bọc lực để mình bán một bên càng nghề lõ thứ có thuộc cả trị tiên miền luôn chúng bố bánh nhà hà đặt tên là cầm lờ ca lầm mơ thông ngô cao bị ca trị tiên miền nơi mô độc bây có nhưng không mình ai thật lẽ được đó bánh nhà hà nâng toàn thì cứ bình chú nó ai tập lập tới khum khum vĩnh đòi pra bịa sờ lột bốt tuần phốn cầm áo kiện đằng khluôn ai chậm này nơi một đọc bài khó nghiên bộc quá bị nhẹ tì mũi cứ mật phao nè cầm áo cột tơ thưa anh ủ bát thiên một đọc bài khó hái cột tơ lên khâu khâu chậm mũi nó say mà nè chậm mũi nó mật phì là hai mật phí có mình ao chồi dụ bọ có hai mật pháo để cho dù bọn cọ hai nứng có lục lục xong xến cần ao tránh bị ăn cặp hiệp nứng ta nó ăn cặp hiệp mùi tiệt nè việc cá móc ông pi mê cái đập bàn hai mê đề cá cứ mật súng cái đề cá ta lừa ai chậm này nhóm chậm đề cá đá cái phần vị trên đề cá nó bắt nhóm khi mình đo anh chẳng đấy cứ này nó ao cái ta lập tới phun khung bình trà nhẹ để không ao ta lập tới phun khung bình bọc nhóm ខ្ញុំជ្រើសរើសបុគ្គលិកខ្ញុំដឹងហើយថាខ្លួនខ្ញុំមានវណ្ណៈភាពជាសាស្ត្រាចារ្យគេហៅថាបញ្ញាជនដែលប៉ារាំងគេហៅថាសេមីអង់គ្លីសឬអាយឡូខ្ញុំភ័យណាស់នឹងវណ្ណៈភាពរបស់ខ្លួនដែលមិនអំណោយក្នុងការធ្វើបដិវត្តន៍ខ្ញុំជ្រើសរើសបុគ្គលិកគឺសម្ដៅរកកសិករក្រីក្រដើម្បីឲ្យគេយងខ្ញុំយងគេខ្ញុំយងគេខាងទ្រឹស្ដីខាងការដឹកនាំគេយងខ្ញុំខាងវណ្ណៈភាពទាំងអស់គ្នានាំខ្ញុំគ្នាធ្វើល្អដើ
Vous avez dit hier, je crois, qu'il y avait eu 8 personnes que vous aviez réussi à faire libérer. 8 personnes donc, qui n'ont pas été exécutées. Vous avez parlé notamment dans vos déclarations, je ne pense pas que soit, vous l'ayez mentionné hier, mais dans vos déclarations lors de devant juge d'instruction, vous avez parlé d'un certain Ham Hin. Est-ce que vous pouvez nous dire, confirmer que Ham Hin est quelqu'un que vous avez fait libérer et nous expliquer quelles étaient les relations que vous avez avec ce monsieur Ham Hin? តើអ្វីជាតំណាក់តំណងដែលលោកមានជាមួយលោកហំហេនបាទហំហេនលោកកក្រមគេទីគ្រប់ខ្ញុំដោះលែងដប់អ្នកតែពេលដែលខ្ញុំឆ្លើយចំពោះលោកចៅក្រមស៊ើបអង្កេតខ្ញុំនឹកឃើញពេលនោះតែ8អ្នកទេដែលខ្ញុំមកអានសិភើលើពុកតៃរបស់អូប៊ីសូខ្ញុំនឹកឃើញម្នាក់ទៀតដែលអូប៊ីសូគាត់មានទស្សនៈឈ្មោះ ហើយដល់ថ្មីនេះឃើញសាក់សីដែលបង្ហាញខ្លួនមកនោះមានសាក់សីម្នាក់គឺការលុបលវេ30ជាបុគ្គលម្នាក់ដែលខ្ញុំដោះលែងដែរទាំងអស់10ដោយឡែកខ្ញុំបាននិយាយលម្អិតណាស់ជូនលោកចៅក្រមស៊ើបអង្កេតអំពីរឿងហំអ៊ីនហំអ៊ីននឹងខ្ញុំ มันได้สกอลគ្នាទេពីមុនមកតែខ្ញុំស្គាល់ឪពុកហមអ៊ីនខ្ញុំស្គាល់ឪពុកហមអ៊ីនច្បាស់ណាស់ខ្មោចបងហមក្នុងចំណោមកម្មាភិបាលឃុំអមលៀងមានតែបងហមទេដែលក្រជាងគេក្រមែនទេ
hay slot ជាង គេ ដល់ ឃើញ គេ ចាប់ គ្នា 5 អ្នក បញ្ជូន មក នេះ ខ្ញុំ ឲ្យ គេ សួរ ចម្លើយ មក proof ក្តាប់ ប្រវត្តិ រូប ខ្ញុំ ក្តាប់ បាន ថា ហំ អ៊ី នេះ កូន បង្ហំ ខ្ញុំ ថា អាយ៉ា តែ ខ្ញុំ ហ៊ាន ធ្វើ ទរណកម្ម អាអ៊ីន ហើយ ខ្ញុំ សម្លាប់ អាអ៊ីន តាម គោលការណ៍ កំណត់ របស់ ប៉ា ច្បាស់ ជា បង្ហំ មក ហើយ មក មិន ខាន ទេ ខ្ញុំ មិន ដល់ ឈោ លើ វណ្ណភាព ខ្ញុំ ស្ទុះ វិញ ទៅ ជួប បង ជូ ជាតិ ហៅ ស៊ី សុំ គាត់ ដោះ លែង អាអ៊ីន បង ស៊ី ប៉ា ទេ ដូច មនុស្ស បង ប៉ា គេ ចាប់ ទេ តែ សុំ គេ ទៅ ខាង បង ប៉ា គេ សម្រេច ខ្ញុំ ស្ទុះ វិញ ទៅ ជួប បង ប៉ា សុំ សម្រេច បង ប៉ា គាត់ ទទួល ស្ដាប់ ពាក្យ សំណូម ពរ របស់ ខ្ញុំ តែ គាត់ ថា ដូច កំ អាល ចាំ មើល ខ្ញុំ សុំ អចិន្ត្រៃយ៍ ភាក សិន ប្រហែល ជា 2 ខែ ក្រោយ មក ខ្ញុំ ឃើញ បង ប៉ា អញ្ជើញ ទៅ លោក តា ហួត ហេង ហៅ ប៉ា អញ្ជើញ ទៅ ពី អ្នក បង ហុក ខ្ញុំ ទៅ ដល់ ប្រាប់ ថា ឥឡូវ អចិន្ត្រៃយ៍ ភាក គេ សម្រេច ទុក ឲ្យ រស់ តែ មិន ឲ្យ ដោះ លែង ទេ យប់ ដេក នៅ ជាមួយ នឹង អ្នក ទោស ដូច គេ ដូច ឯង ទៅ ប៉ុន្តែ កុំ ដាក់ ជើង ថ្ងៃ ឡើង ឲ្យ ចេញ ធ្វើ ការ តែ កុំ សម្លាប់ កុំ សួរ ចម្លើយ ដូច្នេះ រឿង ផ្ទាល់ ខ្លួន ហំ អ៊ីន និង ខ្ញុំ គ្មាន ការ តាក់ទង ទេ តែ ជាមួយ ឪពុក ខ្ញុំ មាន មនោសញ្ចេតនៈ ណា ជាមួយ ឪពុក នេះ ម្យ៉ាង ម្យ៉ាង ទៀត ផ្ទាល់ ខ្លួន វា អា អ៊ីន នេះ ពេល ដែល ខ្ញុំ ជួប វា ដំបូង តើ កាល ណា ណា ដែល ខ្ញុំ ចង់ ដោះ លែង ខ្ញុំ ដាក់ ឲ្យ ណា សួរ ខ្ញុំ សួរ ផ្ទាល់ ខ្លួន ឯង សួរ ចុះ សួរ ឡើង ខ្ញុំ ដឹង ថា អ៊ីន ឆ្នាំ មី ខ្ញុំ ថា យា ពួក អា មី នឹង គោ ប៉កែ ជប់ គុក មេះ អញ ក៏ មី ដែរ ក៏ ជប់ គុក ឯង ឥឡូវ មក ជប់ គុក ទៀត អូ ឥឡូវ ឯង ធ្វើ thử ấy thử xì à trong sập lập ở ai phong anh phong này anh rồi rồi sập lập ở ai đó không gì bản năng sập lập ở ai anh in dung bản nói đối chứ này mình ô sinh chi tân ác không ngại in miên bị bèn lùng mềm có bản bị môn máu không lại scroll để không bất kỳ miên mình ô sinh chi tân ác muốn bằng hòm riêng để trong đó lấy cứ không chết chết không chết thật không đó lấy mình luôn bàn bản ở ai in những chỉ cà bị bại chừng kì không xong chỉ lúc cha còn bản năng Alors, je vais faire état, je crois qu'on a déjà indiqué au tout début de cette audience qu'il serait fait état d'un document. Ce document figure à la cote D59 annexe 4. Il s'agit de déclarations recueillies par un représentant du Centre de documentation pour le Cambodge auprès d'une personne dénommé Ham-In. Et ces déclarations sont datées du 17 août 2001. Je précise que le nommé Ham-In avait fait l'objet d'une demande d'audition par les coprocureurs au cours de l'instruction et que les vérifications faites par les co-juges d'instruction ont abouti au résultat. L'information qui a été communiquée est que le nommé Ham-In serait décédé en 2003. Dans les déclarations qui figurent à la cote D59 annexe 4, le nommé Ham-In décrit donc son expérience en tant que détenu puis auxiliaire au centre M13. Il décrit le nommé Duc comme ayant été le chef de M13, comme étant celui qui décidait des prisonniers qui devaient être tués, de ceux qui devaient être interrogés.
il détaille un certain nombre de formes de violence utilisées pour les interrogatoires. Il déclare avoir été personnellement témoin des faits suivants. Il déclare avoir vu procéder à des vu porter des coups sur les détenus. Il déclare que notamment son cousin a reçu des entailles sur tout le corps à coups de couteau qu'il saignait et qu'on avait recueilli son sang dans des bassines. Il déclare avoir vu également des détenus et avoir lui-même expérimenté cela, des détenus suspendus par les poignets. Il déclare aussi avoir vu des détenus suspendus par les pieds. Il indique que également des aiguilles étaient plantées sous les ongles des détenus, que certains avaient les ongles arrachés. Il indique aussi qu'une torture à l'aide d'une torche avec de la cire chaude coulée sur le corps a été utilisée. Il indique aussi que de l'eau savonneuse que les gardiens faisaient ingurgiter de force de l'eau savonneuse à des détenus. Il a déclaré que l'accusé avait lui-même pratiqué la torture, décrit des scènes particulièrement cruelles. Il déclare aussi qu'il était demandé à des enfants de procéder à des violences sur les détenus. Et il explique que selon lui, il a eu la vie sauve parce qu'on lui a conseillé de reconnaître qu'il avait été un ennemi, à savoir qu'il avait été un policier avec 3 gallons d'or. Il déclare que l'accusé, lorsqu'il l'a libéré, lui a demandé, entre guillemets, de travailler pour lui, c'est-à-dire d'espionner les autres détenus pour lui. Et enfin, cette personne Amine fait état de très importantes exécutions au centre M13. Si tout à l'heure l'accusé parlait de 300 à 200 personnes, si je ne me trompe pas, je crois qu'il est fait état par Amine d'un nombre de 30 000 détenus. Donc, je souhaiterais avoir vos commentaires par rapport à cette déclaration. Est-ce que vous l'avez lu? เรื่องมวยได้ในซอมมีนพ่อตางสำหรับการสร้างเจตต่อติดคือเรื่องขมาวในจนรงครัวได้ถือสำหรับนั่นมันติดดับใบขมาวจนรงครัวได้สำหรับนั่นมันติดดับใบมีอัดได้ตั้งนานช่างง่ายอันปีติตั้งระบบมันติดดับใบนุ่มตียังจะนั้นมรอยไม้โดยฉะนั้นมันติดดับใบเป็นเมียนกันไล่เบียดใบ คือกันไลน์ที่มวยในทมกบตรงมัดดมอ่อนลงเวงกันไลน์ที่ปีคือในตะเลี้ยวเดือดยิงเข้มกำติหรือให้ทำสำลับน้องเต็กผมพอดให้กันไลน์ที่ใบคือในตะเปียงเตาภูมิตะเปียงเตากับปนในจันทร์ตึ้งนึงตะเปียงจราบพอตั้งในนั้นสอลเบียอัดบัญชีบานทา ขมาวนึ่งเวียนมีนายุปิงกาลเมาให้เวียนมีนจำนวนประมาณจะบัดหรอสำหรับปัญญาในสิ่งใดเดลขยมซาลาเพียบการสมัครตรองจูนเจ็ดปีจีจนบกขยมไอจำนายซับเซนเจ็ดในกันไลน์เซนเจ็ดเบียเชียซับบกมนุษย์ขมายเจี๊ยซับขมายได้สลับตื่นได้ศาสนาใบปะกุมนิกรรมปีจี ขมาโต้ขมส่งขมาโต้ได้อัดปะไกเต้ก็ปนตาย
ខ្ញុំក៏ស្គាល់នៅសម្ដែងការសោកស្ដាយប៉ុណ្ណោះហើយនឹងរំលឹកទុកចំពោះក្រុមគ្រួសារញាតិមិត្តនិស្សិតក៏ប្រាថ្នារឿងនេះឲ្យវាពិតថាជាស្នាដៃមន្ទីរ13ស្នាដៃមន្ទីរ13មានប្រហែលជា 700 មកថ្ងៃប្រហែលមកថ្ងៃ20ទៅ30នាក់មែនដល់ប៉ុណ្្នឹងមែនក៏ប៉ុន្តែបើយើងសិនយើងគិតថាបុណ្យ10ថ្ងៃឃើញមក1ឬឃើញមក2អានឹងវាផ្សេងហើយខ្ញុំបានរៀបការជូនលោកចៅក្រមមិញហើយមានមកជាច្រើនទីពេលដែលវាយប៉ុណ្្នឹងនេះមេខ្ញុំឲ្យមកប្រហែលជា 50នាក់កាលចំនួននោះក៏ប៉ុន្តែរំលែកផ្ញើទៅឲ្យទៅឲ្យទៅខាងពីយប់ជំនឿទៅខាងពីយប់ នេះក៏ដកមនុស្សពីភូមិពោកអស់មកភូមិយកទៅដាក់នឹងមន្ទីរ13ហើយឲ្យឡានដឹកយកទៅពីយប់នេះមកច្រើនច្រើនមិនមែនមកដើម្បីឲ្យមកដើម្បីសម្រាប់ទេគឺជាតំណាក់ការឆ្លងកាត់ប៉ុណ្ណឹងនេះជាហេតុការដែលខ្ញុំសូមរាយការណ៍ជូនលោកចៅក្រមថាមកច្រើនច្រើនមានពីរលើកនឹងយ៉ាងប្រហែលអាចមានពីរលើកនឹងយ៉ាង តែក៏មានពីលើកនឹងដែរនេះមកច្រើនច្រើនក៏ប៉ុន្តែមិនមែនសម្រាប់ម៉ោ13ទាំងអស់ទេគឺសម្រាប់ដឹកទៅពីយប់នេះជាហេតុការណ៍ដែលខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ឯចំណែកផោះតាំងដែលនៅសល់ខ្ញុំនៅរក្សាដដែលគឺរំដៅកប់សាកសពរបស់ម៉ោ13វាផ្សេងផោះតាំងនេះទុកសម្រាប់យើងជាអ្នកស្រាវជ្រាវតរទៅទៀតរកការពិតខ្ញុំទទួលស្គាល់ផោះតាំងនេះក៏ប៉ុន្តែដោយឡែកការបាត់បង់ជនរងគ្រោះទាំងប៉ុន្មានជាអង្គការកម្មរបស់បកកុម្មុយនីស្ត
ែងមុខជូនអង្គជំនុំជម្រះនេះប្រកាយទេនេះខ្ញុំសូមបញ្ចប់ប៉ុណ្ណេះAlors, un extrait de ce document va être lu. Il s'agit donc dans la version française de la page 6 en haut. Il s'agit donc de l'épisode relatif à l'inondation. Donc en version française, la question est la suivante.Quant à l'histoire de l'inondation, comment cela s'est-il passé? Avec votre permission, Monsieur le juge, et avec respect, pourrais-je suggérer de peut-être référer au numéro d'IRN qui se trouve en haut de chaque page cela permettrait sans doute une transcription plus exacte, une référence par les parties plus facile, puisque les pages ne correspondent pas selon les traductions.ហើយនឹងភាគីអាចយងបានពីព្រោះតម្ពរគឺថាมันអាចនឹងឆ្លើយពីការបកប្រែនឹងអត្ថបទតាមក្នុងម៉ាវេសិនហ្វ្រង់សេជេនេប៉ានូមេរ៉ូឌីអរអិនដូកសេអត្រូវីណូត្រាវេសិនអង់គ្លេសខ្ញុំមិនមានលេខអេអអិននៅក្នុងអត្ថបទបារាំងរបស់ខ្ញុំទេប្រសិនជាមានក្នុងភាសាអង់គ្លេសអេស្គូស្គូវូមានឌីស៊ីសេជីបៀនដេសែលគីអេតេប្រូឌូសអូឌូសៀលលោករ៉ូបេប៉ាស៊ីគឺថានៅក្នុងសំណុំរឿងដាក់នៅថ្ងៃទី6ខែមិថុនាតើកណ្ដាប៉ាកូរីទេប៉ាតមានប៉េតេតកុំយ៉ាប៉ាកូរ៉ាស៊ីនមេរ៉ូឌីអរអិនការប្រហែលមិនតន់បានផ្ដល់ឲ្យចុះលេខ IRN ទេមើលsur Zilab nous avons un numéro d'IRN 00 29 50 87 version française 5087នៅក្នុងអត្ថបទបារាំងឯកសារបារាំងVoilà, mais est-ce que tout le monde a trouvé le paragraphe qui concerne donc cet épisode? Et la question était la suivante, je la répète, quant à l'histoire de l'inondation, comment cela s'est-il passé? Est-ce que tout le monde a trouvé ce paragraphe?
Est-ce que monsieur le procureur, est-ce que vous pouvez dire le numéro d'IRN dans la version anglaise? Merci, monsieur, votre honneur. Le numéro d'IRN dans la version anglaise est le 00-28-97-45 en bas de page. Est-ce qu'on pourrait avoir le RN dans la version Khmer? Peut-être madame le procureur. Peut-être madame le procureur peut nous aider. Je ne parle pas le Khmer, je suis désolé. Peut-être par la suite on pourra indiquer. Alors, si toutes les parties sont d'accord, donc je vais procéder à cette lecture. Il est dit ceci. Quant à l'histoire de l'inondation, comment cela s'est-il passé? L'histoire de l'inondation est la suivante. L'inondation a coûté beaucoup de vies. À ce moment-là, j'avais été libéré et j'étais de nouveau en bon état physique. J'étais affecté aux travaux de la rizière, mais j'étais encore sous surveillance. Comme on savait que je me débrouillais bien dans l'eau, au moment de l'inondation, on m'a alors chargé d'évacuer les prisonniers aux endroits non inondés. Je les ai fait traverser l'eau, puis regroupés dans un endroit. Ceux qui restaient tard ont été noyés. Comme je vous l'ai mentionné au-dessus, certains étaient détenus à part dans les cellules, d'autres dans les fosses collectives qui mesuraient chacune 3 mètres x 3 ou pêle-mêle par-ci par-là. Lorsque l'eau est soudainement arrivée, de grandes quantités de prisonniers sont morts. Tassou était également chef. Mais hiérarchiquement, il était subordonné à Tadouk. À ce moment-là, Tassoum m'a interrogé. Il a préparé un stylo et un cahier pour me les donner afin que j'espionne Duc. Je lui ai alors dit qu'il ne fallait pas faire cela, car si les éléphants se heurtaient, c'était les éléphants qui mouraient et ce n'étaient pas les fourmis qui mouraient. Dites donc combien il y avait de morts après le retrait définitif des eaux. C'était bien nombreux. Il m'a demandé ce qui se passait encore. Au début, à un moment donné, on préparait les patates à la vapeur. Il m'a demandé d'espionner Tadou, car apparemment, il y avait de nombreux morts. Il me l'a demandé, car il ne voulait pas croire au nombre important de morts. Je le savais, mais je n'ai pas osé lui dire. Je lui ai confirmé que le nombre de morts était important et qu'il pouvait demander aux gardes s'ils ne me croyaient pas. Les gardes le lui ont confirmé. Je suis allé récupérer 6 ou 7 femmes. Elle se tenait par les mains pour nager. Elle n'était pas dans un bon état physique, mais toute maigre. Je les ai alors emmenées sur terre. Donc, c'est une version différente de ce que vous nous avez indiqué. Première différence, c'est que si certaines femmes détenues ont été conduites sur terre, cette personne indique qu'un grand nombre de prisonniers ont été noyés. L'autre enseignement, c'est qu'il indique qu'il lui a été demandé de vous espionner et de vous dénoncer comme ayant été en quelque sorte le responsable de ces morts. Alors, qu'est-ce que vous avez à dire par rapport à ça? អំពីរឿងអ្នកស្លាប់ដោយសារគ្រោះទឹកជំនន់ខ្ញុំនៅតែរក្សាសេចក្តីបញ្ជាក់របស់ខ្ញុំដដែលគឺអ្នកដែលលេចត្រឹមកបានខ្ញុំឲ្យគេជួយជំនួសទៅម្ខាងនោះ
ដូច្នេះគ្មាននរណាឡងទឹកទេក៏ប៉ុន្តែបច្ច័យនៃការមកពីគ្រោះទឹកជំនន់នេះធ្វើឲ្យសុខភាពខ្សោយពីរបីថ្ងៃក្រោយមកស្លាប់ប៉ុន្តែស្លាប់មិនច្រើនទេនេះខ្ញុំនៅតែរសារការពិតថាវាអញ្ចឹងចំណែកនិយាយពីរឿងមួយទៀតវាជារឿងមិនគួរឲ្យជឿទេមិត្តសុំគាត់ធ្វើជាអនុប្រធានខ្ញុំមែន គាត់គ្មានសិទ្ធិតកតងជាមួយនឹងអ្នកទោសឬក៏អ្នកទោសរួចខ្លួនឬក៏បុគ្គលិកណាម្នាក់នៅមន្ទីរ13កបានទេដូច្នេះគ្មានសិទ្ធិអត់គាត់មិនមានលទ្ធភាពនឹងទៅបញ្ចុះបញ្ចូលអ្នកណាឲ្យយកការពីខ្ញុំបានទេហើយខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាក្នុងឋានៈខ្ញុំជាអ្នកទទួលខុសត្រូវ លើមន្ទីរ13កគ្រោះថ្នាក់បែបនេះធ្លាក់ទៅលើជនរងគ្រោះខាងលើគេមិនយកចិត្តទុកដាក់នឹងកំទេចខ្ញុំឬក៏ដាក់ទោសលើខ្ញុំទេសូម្បីតែជនដែលរត់រួចនៅតាលាវខ្ញុំសុំគេឲ្យគេដាក់ទោសដើម្បីឲ្យខ្ញុំបានរួចចេញពីការងារនគរបាលគេអត់ដាក់ទោសទៀតនេះជារឿងពិតជាក់ស្ដែងដូច្នេះមិត្តសុំ Alors, je vais lire un autre extrait de ce document. Il est à la page 10 en version française. Et je vais lire à partir de la question « Pendant votre emprisonnement, vous rencontriez Douche souvent. » Alors, est-ce que vous pouvez nous donner le numéro d'IRN en version française ? Version française. Est-ce que c'est trouvé en version anglaise? Alors, la question... Pendant votre emprisonnement, vous rencontriez Douche souvent. Je le rencontrais tous les jours. Parlait-il avec vous? Il me parlait beaucoup pendant ma détention. Oui, la IRN en anglais, donc 0028-9749. Je dois dire, pour indiquer à la Cour, que les versions françaises et anglaises semblent relativement différentes, même dans le texte que vous venez de lire auparavant. Les versions sont dramatiquement différentes. Et la défense voudrait rappeler que ce document n'est pas un document judiciaire à l'origine. Il est recueilli par une organisation non gouvernementale pour laquelle nous avons le plus grand respect, mais ce ne sont pas des juges d'instruction. Je crois qu'il faut toujours rappeler cela lorsque nous utilisons ces documents. Alors, je vais procéder à la lecture. Ce que je vous demanderai, c'est s'il y a véritablement une différence importante, c'est de me le signaler pour qu'éventuellement on puisse corriger. Alors, pendant votre emprisonnement, vous rencontriez Douche souvent. Réponse, je le rencontrais tous les jours. Parlait-il avec vous? Il me parlait beaucoup pendant ma détention. Il ne se montrait pas hautain, même vis-à-vis des subordonnés. Il avait une position intransigeante. Lorsqu'il voulait exécuter un prisonnier, il pointait son doigt vers lui en disant
emmène celui-là à l'exécution. Lorsqu'il bavardait, il parlait, rigolait normalement, comme tout le monde. Cependant, lorsqu'il disait qu'il allait battre un prisonnier, il le faisait tout de suite. Question. L'avez-vous vu de vos propres yeux? Well, I'm going to address the court in English and seek guidance. Do you want me to correct or to indicate differences right after you read a passage or at the end of your passage? Est-ce qu'il s'agit simplement d'un passage manquant ou est-ce qu'il s'agit d'une signification totalement différente? Puisque si c'est une signification totalement différente, je pense qu'à ce moment-là, il n'est d'aucun intérêt de procéder à une lecture. Est-ce que c'est un passage qui manque ou est-ce que c'est quelque chose qui a une signification complètement différente? Merci, monsieur votre honneur. Je n'aurais pas interrompu si c'était quelque chose de mineur. C'est effectivement un passage qui manque et d'autre part une version qui m'apparaît différente. Tous les deux. Alors, désirez-vous que je corrige donc, la version anglaise ou pourrais-je suggérer que l'on lise la version Khmer, que le khmerophone lise la version Khmer, qui est la version originale, qui a été prise par le témoin, par l'interrogateur et le témoin. Et à ce moment-là, la version qui sera traduite par nos traducteurs sera celle qui sera probablement la plus exacte des propos du témoin et à laquelle pourra être alors confronté l'accusé. Je suggérerais donc de se référer au texte original qui a été produit au dossier avec notre réquisitoire introductif en 2007, qui pourrait être lu par, peut-être, je suggère respectueusement, un de vos collègues, qui à ce moment-là pourra être traduit par notre je suggère que ce serait la manière la plus fidèle de relater les propos du témoin. Monsieur le Président, Madame et Messieurs les juges, si vous me permettez une observation de la défense, je comprends la proposition du bureau du procureur. Mais je suis gêné parce que dans la version française, il n'est pas indiqué qui a fait l'interrogatoire, qui était l'interprète, est-ce que l'interprète a prêté serment, si oui, devant qui il a prêté serment. Pardonnez-moi, je crois qu'il y a un minimum de règles de procédure et je vais rejoindre votre système de common law et j'aurais préféré effectivement qu'on s'en tienne seulement à des témoins qui puissent comparaître devant les chambres. On se trouve là en présence d'un témoignage qui a été recueilli dans des conditions que nous ne connaissons pas. Et on observe maintenant que les versions françaises et anglaises sont différentes et on va procéder à la lecture en khmer sans savoir qui a recueilli cette déposition. Alors on pourrait peut-être faire comparaître la personne qui a recueilli la déposition. Ou alors on arrête. Merci, Monsieur le Président. Écoutez, le but de l'exercice, c'est d'avoir les commentaires de l'accusé sur un témoignage rendu par une personne qu'il admet non seulement avoir connu, mais avoir détenu, avoir libéré et côtoyé et avoir eu de ses propres paroles, une relation proche. Alors, il est allégué effectivement que ce témoin a dit certaines choses. L'accusé a déjà fait quelques commentaires par rapport à ces faits. Quant à moi, je ne vois pas, il n'y a rien qui me trouble, étant donné le système où effectivement des déclarations antérieures peuvent être confrontées à l'accusé ou à n'importe quel témoin. Il s'agit d'une déclaration d'un témoin que l'accusé admet avoir côtoyé.
soumettons-lui ses allégations et que le dossier reflète sa position par rapport à celle-ci. Et puisqu'il faut noter qu'il y aura d'autres témoins de M13 qui viendront eux témoigner sur les mêmes faits et peut-être même sur les mêmes allégations. Alors, ayons à ce moment-là tout le portrait et demandons l'avis de l'accusé en toute justice. Tout à l'heure, j'ai procédé à un résumé de ce document. Ce que j'aimerais savoir, si est-ce que les parties sont d'accord avec le résumé que j'ai fait, qui est celui que j'ai pu faire à partir de la version que j'ai lue. Alors, est-ce que vous souhaitez que je relise ce résumé? Je ne suis pas sûr qu'il soit nécessaire à ce stade de lire une version plutôt qu'une autre si elles sont différentes. Mais est-ce que au moins sur le résumé tel que je l'ai lu, il y a un accord? Parfois encore, monsieur le juge, avec cette réserve de la défense, même le résumé que vous avez lu résulte d'une audition faite par quelqu'un qui n'est pas un professionnel, qui n'est pas assermenté et qui agit uniquement au nom d'une organisation non gouvernementale. Donc soyons extrêmement et réservé. Et pour répondre à mon confrère, dans le système de la civil law, ce sont des gens qui sont d'abord interrogés par des policiers ou juges d'instruction dont on peut lire les dépositions. Là, c'est le cas. C'est quelqu'un, un ONG, qui s'attribue le droit d'aller interroger les témoins, soit. Mais ce ne sont pas des problèmes judiciaires. Je crois qu'il avait été clairement dit au début de cette audience que ces documents, effectivement, ne sont pas des documents recueillis dans le cadre d'une procédure judiciaire. Mais c'était des documents qui figuraient au dossier, qui contenaient un certain nombre d'allégations et qu'il serait donné la possibilité à l'accusé de pouvoir donner son point de vue sur ces allégations, mais il est bien évident qu'il s'agit d'un document qui n'est pas un document établi dans le cadre d'une procédure judiciaire. C'est juste ça que la défense voulait signaler. Et pour répondre à votre question initiale, je crois qu'effectivement que le résumé que vous avez fait plus tôt de la déclaration du témoin était pour l'essence effectivement son propos. គឺវាមានភាពចាំបាច់នៅអ្វីដែលសាក់សៃនោះគាត់បានលើកឡើងចុះណាបញ្ញាអសូមអរគុណលោកប្រធានហើយសូមគោរពអង្គជំនុំរះដោយបានលោកចក្រមឡាវិនលើកឡើងហើយគឺថាសាក់សៃនឹងគាត់ត្រូវបានស្លាប់ហើយដូច្នេះហើយមានការបញ្ជាក់ពីចក្រមសើមកេតទុបបីបទសម្ភារនឹងត្រូវបានអង្គការមួយក្រៅរដ្ឋាភិបាលបានសម្ភារហើយក៏ដោយ ខ្ញុំទី1គឺខ្ញុំបង្ហាញទៅដល់លោកខាងចក្រមជាតិគឺឯកសារនឹងមានឈ្មោះថាអសតឌី108ឆ្លាស់21.4ដូច្នេះនៅលើនេះមានភាសាខ្មែរដែលជាភាសាដើមត្រង់ទំព័រ12អ្វីដែលលោកចក្រមឡាវែនបានអានបាញ់មិញនេះហើយនៅក្នុងនេះខ្ញុំមិនទៀមទានៅការថាចាត់ត្រូវចាំបាច់ដែលចក្រមសើមកេតត្រូវតែសួរនោះទេដោយសារមានការបញ្ជាក់ពីចក្រមសើមកេតគឺថាសាក់សៃនឹងត្រូវបានស្លាប់ហើយ ដូច្នេះអ្វីដែលចង់ឲ្យលើកឡើងពេលនេះគឺមានបំណងចង់ឲ្យអង្គជំនុំជំរះនឹងសួរទៅលើជនចាប់ចោតហើយនឹងបញ្ជាក់នៅអ្វីដែលសាក់សីនោះបានបកស្រាយនេះគ្រាន់តែជាកំណត់ហេតុដែលអង្គការក្រៅរដ្ឋាភិបាលបានមិនសល់មែនប៉ុន្តែយើងចង់ដឹងពីជំហររបស់ជនចាប់ចោតថាការគាត់ទទួលស្គាល់នៅអ្វីដែលសាក់សីដែលគាត់បានលើកឡើងមានការពាក់ព័ន្ធនោះ ដូច្នេះសូមឲ្យអង្គជំនុំជំរះពិចារណានឹងហើយសូមបញ្ជាក់ជាថ្មីម្ដងទៀតចំពោះចក្រមខាងជាតិនឹងគឺឯកសារមានជាភាសាខ្មែរតែម្ដងហើយបើសិនមិនមានតន់ទេគឺខ្ញុំនឹងអានលេខខាងឡើងវិញ D108 ឆ្លាស់24 គឺលោកចក្រមគាត់បានលើកឡើងបាញ់មិញគឺមានច្បាស់លាស់តែម្ដងចាសសូមអរគុណ Je crois que l'accusé souhaitait apporter son commentaire par rapport à ce qui vient d'être dit. La veine que John Chop Chow, que quoi de chambre d'audio ball, ne chambre pas de quoi de bande de clan.
tuan phong ban nhai lai ta meul ani sum tu Je voulais savoir si vous aviez des commentaires à faire par rapport à ce que vous venez d'entendre. នឹងណោក្នុងការចាត់ចែងរក្សាសម្ងាត់ចង់ចាត់ចែងអ្នកណាឲ្យនាំជនរងគ្រោះដែលទៅជប់ទោសនៅទីនោះយកទៅកំទេចក៏ខ្ញុំធ្វើជាសម្ងាត់មិនដើរតែចង្អុលមើលតែធ្លុកលខោនទេយើងខ្ញុំមិនដើរបានសំដែងលខោនទេជីវិតមនុស្សខ្ញុំអត់ប្រកែកទេខ្ញុំទទួលខុសត្រូវក៏ប៉ុន្តែអាកប្បកិរិយាដែល ថាយើងខ្ញុំដើរតែចង្អុលដូចធ្លុកលខោនមិនមែនជារឿងពិតខ្ញុំជំរាបលោកចៅក្រមដោយត្រង់ខំធ្វើការងារឲ្យបានឃើញលក្ខណៈរក្សាសម្ងាត់ជាកម្មាភិបាលមួយដែលមានអំណាចពេញបរិបូរណ៍អំណាចពេញបរិបូរណ៍គឺនៅត្រង់ស្ងាត់ហើយបញ្ជាគេគេធ្វើតាមគ្មានហ៊ានល្មើស នេះអំណាចដែលយើងខ្ញុំរក្សាឧក្រិដ្ឋកម្មរបស់យើងខ្ញុំផ្ទាល់ខ្លួនរបស់ខ្ញុំផ្ទាល់ខ្លួនទៅលើជីវិតមនុស្សខ្ញុំអត់ប្រកែកក៏ប៉ុន្តែអកប្បកិរិយាដែលថាទៅចាក់ថ្លុកដូចថ្លុកកខមិនមែនទេមិនមែនជារឿងពិតនេះសូមបញ្ជាក់សារឡើងវិញតែខ្លីប៉ុណ្ណឹង Je pense que Alors, j'avais envisagé de poser des questions sur le document D59 annexe 12 qui concerne une déclaration d'un nommé Imborn. J'ai peur que nous soyons avec les mêmes difficultés, donc il serait peut-être bon que la Chambre puisse prendre une décision quant à une éventuelle lecture de ce document ou pas. Donc, il serait peut-être préférable que nous suspendions là l'audience de ce matin et que nous fassions le point peut-être à la reprise. Merci, Monsieur le Juge. Monsieur le Président, Votre Honneur, pour bien clarifier, il s'agit bien de la déclaration qui en Khmer est sous la cote D59, la déclaration de Imborn qui est bien sous la cote D59 et qui a été soumise avec le réquisitoire introductif et qui, pour une traduction anglaise et française, produite le 24 mars 2008 au dossier, semble porter la même cote, soit D108-27.12. C'est exact? C'est la déclaration pour un individu de ce nom que nous avons. Pour référence. On va peut-être vérifier les références au cours de la suspension. Je précise aussi que cette personne, vous aviez également demandé au cours de l'instruction à ce qu'elle soit entendue par les juges d'instruction. Il n'avait pas été fait droit à votre demande. La Chambre a envisagé de procéder à l'audition de cette personne. Mais il s'est avéré que l'unité d'appui aux experts et aux témoins a fait donc des vérifications et Imborn est décédé. Donc nous ne pourrons pas l'entendre.
Monsieur le Président, Madame, Messieurs de la Chambre, afin que vous puissiez prendre une position sur ces documents, je rappelle que, sauf erreur, les co-juges d'instruction n'ont pas tenu compte directement. Dans la mesure où il y avait, par contre, d'autres témoins qui, eux, ont pu être interrogés dans le cadre d'une procédure judiciaire. Et donc, nous trouvons là et nous aurons d'autres occasions de nous trouver en présence de documents qui sont portés au dossier par le bureau des co-procureurs, alors qu'il ne s'agit pas de documents judiciaires. Et c'est bien là le problème que nous rencontrons. Alors, une fois encore, au nom de la Défense, j'émets les plus expresses réserves sur ce type de documents dont on ne connaît pas réellement ni l'origine, ni les interrogateurs, ni les capacités et les compétences des interrogateurs, ni l'indépendance des interrogateurs. Bref, vous n'avez pas l'assurance que ces documents sont établis réellement dans le cadre d'un processus judiciaire. Et je préférerais que nous nous en tenions aux témoins qui comparaîtront ici, que la Chambre pourra interroger et que l'accusé puisse alors répondre à ces témoins. Mais c'est vrai que tant que ces documents restent dans le dossier, je remercie la Chambre de donner la possibilité à l'accusé de donner son point de vue. Mon problème, c'est bien que ces documents soient toujours dans le dossier. Ça, c'est mon vrai problème. Il ne devrait pas y être. Il en est ainsi également de certains films. Au risque d'avoir le même débat plusieurs fois, je crois qu'il est clair que si il y avait des pièces qui ne devraient pas être au dossier, l'avenue est clairement établie et facile pour n'importe quelle des parties. Et le but de cet exercice, à moins que je me trompe, le but de cet exercice, il est d'établir ce qui est vrai et ce qui n'est pas vrai. Alors, qu'on regarde les faits en face, qu'on les pèse, qu'on les teste et qu'on en vienne à une conclusion. Et évidemment, s'il s'agit de pièces judiciaires, ils seront évalués d'une certaine manière. Et s'il s'agit de pièces à caractère non judiciaire, ils seront évalués de même selon leur nature. Mais le but de l'exercice, et ayant des juges professionnels et non jurés, c'est effectivement de ne pas avoir une crainte de la preuve, mais de la confronter, de l'évaluer et de poser un jugement sur celle-ci. Alors, je n'ai quant à moi pas d'interrogation existentielle par rapport aux pièces qui sont en dossier. Et je m'en remets à votre jugement. Je m'en remets à votre jugement. Je m'en remets à votre jugement.
ក៏លោកមនីយើងបានស្ដាប់នៅការលើកឡើងក៏តំកល់តេតិនជាមួយនឹងឯកសាររវាងមេធាវីការពីនិងសាភរិញ្ញាតតទៅនេះអង្គជំរះក៏ចង់ដឹងអំពីទស្សនៈអំពីមតិយោបល់របស់មេធាវីអ្នកតំណាងដើមរងរដ្ឋមន្ត្រីដែរអំពីឯកសារដែលលើកឡើងរវាងសាភរិញ្ញាជាមួយនឹង Thank you, Your Honor. We do fully support the prosecution submissions in full. Thank you, Your Honours. We would like to draw your attention on that all evidence is admissible before the chambers except which is not allowed under the law. And in addition, I would like to state that I also identified differences between the English and French version, and so I suggest if the chamber decides to read certain parts of the document, then to read it in Khmer and to get the translation then here in the courtroom that we have the same results. Thank you. Oui, merci, Monsieur le Président. Très brève observation. La recherche dans ce procès est la manifestation de la vérité, quelle qu'elle soit. Il convient en conséquence d'appréhender le dossier dans sa globalité. Je reprends l'observation majeure que vient de faire M. le coprocureur Robert Petit. Nous apprécierons l'ensemble des documents en fonction de leur nature. Ce seront des documents judiciaires, ce seront des documents extrajudiciaires. L'ensemble des parties qui seront confrontées, l'ensemble des parties auront la possibilité d'énoncer toutes les observations qu'elles souhaiteront faire, en conséquence de quoi nous considérons que le document dont il s'agit doit être présenté et examiné dans sa globalité. Merci, Monsieur le Président. Je suis un peu plus de temps. ខ្ញុំនៅក្នុងក្រុមរងដែរហើយខ្ញុំសូមធ្វើការចាប់អារម្មណ៍បន្តិចគឺថានៅក្នុងសំណុំឯកសារហ្នឹងគឺថាមានសំណុំឯកសារជាភាសាខ្មែរហើយអញ្ចឹងខ្ញុំសូមឲ្យអង្គជំនុំជំរះមេត្តាយកពីជាភាសាខ្មែរហ្នឹងយកមកពិនិត្យមើលហើយមិនអាចចរចាតែឯកសារហ្នឹងធ្វើឡើងដោយអង្គការក្រៅរដ្ឋាភិបាលអីមិនអាចយកជាការបានទេពីព្រោះថាកាលណាឯកសារទាំងអស់ហ្នឹងដាក់ចូលនៅក្នុងសំណុំរឿង ហើយចៅក្រមសើបង្កេតក៏ទទួលយកនៅក្នុងសំណុំរឿងហើយឯកសារហ្នឹងវាត្រូវជាឯកសាររបស់ចៅក្រមសើបង្កេតហើយអញ្ចឹងអភិរកិច្ចរបស់មេធាវីការពារហ្នឹងក៏ត្រូវតែមានទួនាទីពីនិតសំណុំរឿងតាំងពីដើមមកថាឯកសារហ្នឹងនៅចៅក្រមបង្កេតហ្នឹងជាឯកសារដែលប្រមូលយកមកបានទេត្រូវតែច្រានចោលនៅរដ្ឋាភិបាលចៅក្រមបង្កេតហ្នឹងឲ្យហើយទៅបាទហើយ នៅពេលដែលបញ្ជូនមកយកមកឲ្យថ្ងៃចៅក្រមជំនុំជម្រះនេះហើយគឺថាហ្នឹងវាជាឯកសារមួយយល់ព្រមទាំងអស់គ្នាថាជាឯកសាររបស់ចៅក្រមសើបង្កេតហើយអញ្ចឹងសូមឲ្យអង្គប្រទេសអង្គជំនុំជម្រះមេត្តាយកឯកសារនេះជាភាសាខ្មែរមកពិចារណាបាទសូមអរគុណបាទឥឡូវនេះដល់ពេលត្រូវសម្រាប់ភាសាថ្ងៃត្រង់ហើយអង្គជំរះបាទដំបូងសូមប្រកាសផ្អាកសម្មការដើម្បីភាសាថ្ងៃត្រង់
rahot dol mong 1 ning 30 nati rasiel cheung chul vinh prakop oy anorya mti kongkhang nom chudep chaut talop te kan batup rong cham hai oy nom kwat talop mok sal samaka vinh ban mun mong 1 ning 30 nati rasiel ni chumnai ae neak te chou ruom ning sathenachun ko doich khnie dae som ancheung chul oy ban mun mong 11 ning 30 nati mong 1 ning mong 1 ning 30 nati សូមអញ្ជើញក្រោកចូល please stand up